รู้ไหมเราไปเจออะไรนะคะ เจอกองเห็ดอย่างเยอะเลยจ้านี่เราก็ว่าอะไรขาวๆอะไรขาวๆเนาะดูเยอะมากอะจะกินได้ไหมเนี่ยตัวนี้น่ะไม่รู้เหมือนกันนะว่ากินได้หรือเปล่านะคะดูบางส่วนก็แก่แล้วนะดูอันนี้ก็ใกล้เริ่มหิวแล้วนะแต่ว่าฝั่งนั้นน่ะดูขาวจ้วแบบนี้เลยจ้าเห็ดทั้งนั้นป้าไอ้กองอะไรเนาะก็ว่ากองอะไรเนาะตอนแรกนี่เห็นไอ้กองนี่เห็นไหมตอนแรกเห็นกองนี้ก็นึกว่าเป็นเห็ดหรือเปล่าเนาะก็เลยมาดูนะแต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดล้วนเลยนะเห็ดกับดอกไม้เยอะมากอะไม่ทันเห็นเลยนะคะนี่แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะมีกองเห็ดด้วยนะคะนี่กองเห็ดเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกองเห็ดอีกกองหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนขับรถมานะคะเราเห็นอยู่เนาะก็บอกลูกชายว่าเดี๋ยวลูกชายไปเป็นเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะไปเก็บไปดูเห็ดกันนะคะว่าเป็นเห็ดแบบไหนกินได้หรือเปล่านะคะนี่แต่ว่าแบบนี้นะไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะก็ไม่เคยลองสักทีนะเห็นแบบนี้นะคะนี่แบบนี้เลยจ้านี่นะคะนี่ว้าวกองเห็ดso scary ลึกมากเลยอยู่ข้างล่างนู่นเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีอะไรข้างในหรือเปล่านะใกล้ๆทะเลนะลองดูว่ามีผักอะไรสวยๆให้เราเก็บหรือเปล่านะจ๊ะ Stay there coming อุ้ยน่ากลัวเลยลึกมากลึกไอ้ลูกชายไปอยู่ข้างล่างแล้วอีแม่สิกลัวเดี๋ยวมันจะตำตูดหรือเปล่าเนี่ยตูดลงเลยนะว้ายลงเลยนะเป็นทางลงแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆน้ำทะเลนะคะว่ามีอะไรให้เก็บไหมเปล่านะจ๊ะลูกชายนี่ไม่รอกันเลยนะคะไปละ yes stay I coming do see water no รองเท้าเราก็รองเท้าแตะอันนี้เป็นน้ำทะเลนะเนี่ยโอ้โหแล้วเราจะลงข้างไหนไปแล้วเนี่ยฮะไปข้างนี้แล้วกันเนาะเฮ้ยLook at the show I found. Look how. Oh. Looks like a scale of a fish, right? นี่นะคะน้ำทะเลจ้า Found it right here. You found right there? Okay, I'm walking around this side. Look, Mommy, it's other people. People also walking too. We walk this side, we come back to the other side. Mommy, there's so many bugs here. Yes, because it's ocean. Wait, Mommy, I can do. Look at this. Look at how smooth this one is. I can do.
กินได้หรือเปล่าตัวนี้น่ะดูหน้าตาสิแบบยอดมันน่ากินมากเลยอะเหมือนหน่อไม้ฝรั่งเลยนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่เนาะมันไม่น่าจะใช่หน่อไม้ฝรั่งยอด Wow, I lost some hole. What? Holes? Mm, Holes? yeah. Mommy, animals live in there. Like spiders. You think it's a spider? Yeah. Remember that ทำไม hole? มี Remember that hole I saw? And I told you? You see that one's a clam. That's those holes are Oyster. This one's oyster, look, yes? That's from oysters. Yeah, right here. Whoa. A lot of oyster here. Mommy, one hole I saw over there. You see, do you have like a stick in there? Give me one stick. Oh. So we open the hole. Let's see if it's something in there. เหมือนเพิ่งนี่เนี่ยเพิ่งเข้าทำนี่เนี่ย It look like just open hole นี่ Mommy, one hole over there. I saw a spider in. Or Oh, you bug. saw spider? Or a bug that had. Oh my god, very difficult to get in. Yeah. Yeah, Because it's of very. mud. Right? It look like a crab in there. It look like have crab in there ตุ๊โอ้แต่ว่าหอยก็เยอะนะนี่หอยนางรมเนี่ยน่ะหอยแมลงภู่เนาะเยอะนะนี่เยอะเชียวนี่หอยโอ้เยอะมากเลยจ้าเนี่ยหอยทะเลนะนี่อันนี้ดูเยอะแยะเลยเนี่ยฮะอันนี้หอยทั้งนั้นเลยอะโอเค What do you think they are? Colorful seashells? See? Crab. I didn't know crabs had these kind of shiny. Yeah. That's cool. Oh, a lot. Yeah. Oh, another one. Look at that. A lot. Oh my god. Oh my god. Mommy, what the heck is that? I don't know. I don't know what crab. Ew. They look like weird buggies. Hey, Mommy, this one right here, this one right here. Yeah. Oh, that's a big one. It's a big one. Ugh. It's difficult to take out. Oh, it's stuck. Yeah. หอย There's an open Wait. one. หอยโอ้เยอะมาก So many. Oh my god, a lot. There's one over here. Yeah, see? A lot. Oh my god. There's one over here. Oh, this big one. Whoa. นี่ได้หอยเลยเนี่ย ว้าวเถอะนี่หอยล้นๆเลยจ้า นี่หอยทั้งนั้นเห็นปะนี่หอย อันนี้ก็หอย อันนั้นก็หอยนี่หอยทั้งนั้นเลยโอ้หอยเยอะมากเลยค่ะ เยอะเยอะมากเยอะมากเลย Mom, look at that. Yeah, wow, that's so big. If that rock's still up, that means it's humongous. Right, Mommy? Be careful, don't go dirty. That's creepy. Whoa! Nice, right? Big. It's very nice, right?
Is it a stick in the water? Imagine there's actually a boat under that stick. No, I don't think I have a boat in here. Your feet! A lot. I don't know why it's kind of the animal is that. It's a bug. I know it's jumping a lot. Why is it only at here? It looked like the water push. It looked like the water pushed that insect. Looks like they're fleas. Mommy, I think they're fleas. You think so? Yeah, they look like it. ตรงนี้ Ah. ไอ้ตรงนี้เดินไปเดินกับลูกชาย2 คน ไปเดินกับลูกชาย2 คนนะคะรอบนี้เราไปเดินเลาะทะเลนะเราไปดูว่ามีเห็ดหรือเปล่านะเดินไปเดินมาก็เดินเลาะทะเลซะเลย นะคะตอนนี้เราอยู่ใกล้ทะเลนะคะเราพาคนดูวิวสวยๆอันนี้ต้นเฟิร์นอันนี้คือเฟิร์นหมดเลยนะคะนี่ Into the like nothing when I throw it. Look. Wait. Yeah nothing come out Wait. ดูข้างบนนั้น This one. น่าเดินไหมน่าเดินขึ้นนะไหม This one. Wait. Yo, what about this one? This is crazy. ดอกนี้นะคะหอมที่สุดเลยนะยิ่งลมช่วยไม้แบบนี้ด้วยนะจะยิ่งส่งกลิ่นหอมนะตัวนี้นะดอกนี้นะเหมือนกลิ่นของมันจะเหมือนคล้ายๆเหมือนกับดอกมะลิเลยแหละนะดอกหอมนะตัวนี้สวยมาก That doesn't have anything. หอยเต็มเลยจ้านี่หอยนี่หอยทั้งนั้นเต็มเลยเก็บหรือไม่เก็บดีนะคะนี่เยอะมากใครจะกินหอยบ้างจ้าว้าวอันนี้เลย wait no clam oyster yeah There's crab in there. you see crab in the hole Yeah. yeah I told you it's a crab Wait, let me go get my. Let's go get dig it out. เยอะมากอะแบบ เยอะมากเลยอะนี่นี่นี่เลย not strong enough not strong I saw a little crab right here a little Try a big one. Wait, can one pinch? open ไปแล้วปูลูกปู it's in the crab Nope, it's not. oh my god เยอะโคตรเยอะเลยอะ Now I'm looking inside a clam. oh that's I don't know Probably. Wait, I want to see its pinch. Go. that one probably
just get out from the hole too. Why is it not protecting itself? Maybe they kicked him out. No, they make their own holes. Why is he making another hole? Maybe he's looking for another hole for his house. Wait, don't they dig houses? Mm-hmm. รูนี่เต็มพื้นเลยนะคะนี่รูอะไรรูปูทั้งนั้นนะคะนี่ตรงพื้นเต็มนี่คือรูปูทั้งนั้นเลยนะนี่อย่างเยอะเลยอะนะคะรูปูนะคะ You stick one out? Yeah. Why that's different? I guess they're all different. Yeah. Oh. Excuse me, pinch me. Do you know how strong their pinches are? There's no way I could have just dig that out. Oh, I think I chopped off his leg. Oh, yeah, I did. Oh, yeah, I chopped his leg off. Yeah, like that. Yeah. I know karate. Don't you dare fight me. Yeah. Ah. Yeah. Look, let's see. Ah. Let me see. Look at it. Hmm. Get it before it runs away. Wait, I take picture. How different? Why this? Oh my god, so different. Okay. Wait. Don't touch it. Wait, Let me take picture first. I want to see how strong its pinch is. I want to see the color because I never see the color like that. Wait, Mommy's gonna escape! Yo, let me see. I'm gonna take another one out. Yeah. I'm digging the crabs out of the houses. Whoa, ดูสี how is it not pinching you? สีแปลกมากเลยอะ Why is it not pinching you? ลูกปูตัวนี้สีแปลกWhoa. เห็นเลขได้เปล่าน่ะ ลูกปูมีเลขได้เปล่าเนี่ยฮะ Mommy, just flying you. Why is it not pinching you? Are you scared Because of you? Hey, look at it, come on now. Look at it. Close to me. Let's see all crap. That's นี่ older ปู than ทั้งนั้น that. อ๋อลงรูแล้ว Is it? Yo, look at those big buff arms. Wait, Ayo, go in low. which hole was it? Wow, they know. They hear my sound. They go down. Look at everything right here. I have crap. See? Oh, one right there. Yo, that one has a purple forehead. Yeah. Oh. ลงรูแล้ว On them. See it? No. You not see it, right? It's not over here. So I think I already digged out. No, it would be big. You see it? Oh, Mama, come on. There's a lot of them right in this area, Humongous. but they're not going to come out until it's quiet, and then they'll all come out of all those holes, and you get like a really nice shot. Wow! But you can see them all through there. Oh my God! Salah. I got my camouflage stick. Oh, that's a big one. I can't see. Get out. Look at it. See that side? See that side? Look at that. See that? One. Right here. A punch. แขนขาออก That's a big one.
เยอะมากโอ้เราเจอราสเบอร์รี่เดี๋ยวมันมีเก็บให้กิน There's a purple one. Yeah, I think the purple one that's good. Raspberry. Be careful, cat. It's poison ivy. Can we eat them? Yes. After we wash them, right? You don't need it. We don't need to wash them? I'll scan it. Can I eat one then? Wait, I give you. Careful spider. Here. I'll try one. We can eat them right now? Hold. Try. Sour? Let me see. Sour. Sour milk. Hey, Mommy, do I only eat the purple? All that mommy take for you is good. Can I eat all of them? So what is this? Don't touch, okay? I don't know what is this. It looks Don't touch. sticky. It look like the vine. No more. The vines look like raspberry too, but it look different. The seed is different. Go this side. เมื่อกี้เห็นว่ามีกองเห็ดอยู่ตรงนี้นะก็เลยพาทุกคนมาดูกองเห็ด Oh, you see raspberry here too. Raspberry. Don't touch. Because I don't know if it have a poison or not. So don't touch. เห็นไหมกองเห็ด ว้าวกองเห็ดอยู่นี่กินได้ไหมจ๊ะนี่อันหนึ่งอยู่โน้นนั่น Oh, yeah, these are poisonous, I think. อ่า Oh, yeah, these are poisonous, I think, right? No, don't touch it, don't touch it. And I guess we eat these parts. You have to cook, I told you. So it's... Oh, smell good though. Ay, ay, ay. Some mosquito bite me. เอาตัวสุกก่อนมา Ew, it's slimy. กินได้นะคะเขาบอกว่ากินได้นะตัวนี้ แต่ว่าไม่อร่อยเท่าไหร่นะคะไม่อร่อยเท่าไหร่ Perfect thing to do, scare things. I'll also go in this and see how deep this is. Oh. Oh, do the bird have egg here? Huh? Be careful, water, okay? Yeah. Be careful. Who are those people? Wow. Is there fish in here? That's I don't know. I don't know they have fish in there, Lucas. Think so? Look at this small. No. Wait, what is it? Oh, it looks like something inside. Oh yeah, I think it's a pond. It could be frogs. It's a pond, but wait, look. What's that come from? Oh, Oh, this is a pond. it's walking? That the sound of frog? Frog? Frog. Old frog. It's a frog, right? Yeah, it's not like a frog.
ต้นนี้นี่กินได้หรือเปล่าเนี่ยว้าว look at you see this one อ่ะ When I was walking by, a frog jumped into the water. yeah you see there's a lot Can I eat them? it's not ready yet Oh, it's young. yeah it's still green เยอะมากสิแค่ต้นเดียวน่ะดู oh my god อยากเห็นตอนสุกจังนะไม่สุกเลยเนี่ยดูนี่ว่าต้นนี้จะกินได้นะต้นนี้กินไม่ได้นะคะเพราะมันนี่มีขนเยอะมากเลยอะนะมีขนเยอะกินไม่ได้ต้นใหญ่ๆเนี่ยกินไม่ได้แล้วต้นเล็กๆนี่ล่ะมีขนไหมต้นเล็กก็มีขนนะแต่มีไม่เยอะเหมือนต้นใหญ่นะคะนี่ส่วนใหญ่แล้วนะคะผักกุดมันจะมีหลายแบบเลยอะนะอันนี้คือแบบเล็กๆนะก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะมีสิไอ้มาซีมาชูมอันนี้มาชูมอะไรเอ่ยกินได้ไหมจ้านี่เหมือนจะน่ากินอยู่นะที่นี่แต่ตรงนี้เราเพิ่งเห็นนะคะไม่รู้ว่ามาชูมอะไรนะคะกินได้ไม่ได้ไม่รู้แหละว้าว so much a lot ใหญ่มากอร่อยข้าวโพดหวานไม่หวานเท่าไหร่Careful fall. Look, there she made a new fence. Aren't you happy for her? Mommy, can you go watch them? Okay. เรากำลังจะกลับบ้านแล้วจ้านะคะมืดแล้วนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและก็ขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายนะหรือว่ารุ่นน้องรุ่นพี่นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องเล็กๆของเรานะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุขนะคะแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย